come, dey come, dey come. 10 minutes away from here. But what's going on? I don't understand. What's all this? What's going on? Hey, sorry o, this our work no easy. This na the house, this na the entrance. So I no really tell them say we dey come, so they no keep key for me. So wetin go happen be say una go wait for like 1 month, make they finish. You know say they never paint outside here, and this burglary, I want make they change am. So make they come put step for una. Hey! They match the. Hold on, hold on, hold on. Wait, is this the house? Na the house be this. Is this the house? Like, seriously? Wait, madam, I think this is a joke. Like, you mean this house I pay 1.2 million naira? Hey! Honey, I even gave her 150,000 naira for agent fee. For this nonsense! Registration and consultation na 50K, as I tell you. Hey. So this 1.1 million. Ah, the house big o. Big. E big o. E big. Na because say una never enter inside. When una wan pack Mama, you told us it's just 10 minutes away from the junction. We've walked over 30 minutes. And look at where you are showing us. See, wetin, no be village. See main road for there, you understand? No, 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 no dey tell me that kind thing. No, see, no just vex me now because I dey quick vex. Oga, I don tell you the truth. You go wait for 1 month more, eh? Wait, madam, I don't understand. Like, are you serious? You mean this place under the developed area? Like, look at bushes. Even sef, there's farm here. You don't know that snakes and mosquitoes. Oga, I no get snake wey dey. If you see snake, you kill am with cutlass. Can you even see? They are still working in this area. But road dey here now. Oga, this house, they go soon complete am. You know wetin? Okay, see wetin go happen, eh? Una go bring 350K, make I find one bedroom flat. Make una go dey manage till this one complete. Eh, you see, I say bring 350K if una dey in a hurry to get, because 3 months. The engineer say like this, in 2 weeks to 1 month, this place go dey complete. Eh? Help me to my back. Repeat that word. Why you dey wait? You wan insult me? Na because say they make mistake, marry you, you get married. You know when I marry? You know how husband house be? Which husband house? You know how husband house be? You never even enter husband house. No be the first house you wan put you be this. Madam, my money. Which money? Na you pay the house. Madam, my money. Na me you dey go to. See this man, you dey craze. May God not allow them make you dey craze. You dey craze. Leave my phone. Leave me alone. Leave my phone. Leave me alone. Can you imagine? Stupid woman. Madam, what do you want to do now? Wetin you want? Oga, you don pay, you don pay. Wait for 1 month. Abeg, give me transport, make I dey go. Jesus! Transport kill you then. Ah! I go put this. You fit beat me. I go put this your wife o. Or if not because of madam, madam, calm down. We need a solution to this. Give me transport, make I dey go my office. Give me transport, make I dey go my office. My money, my money, my money. I go with that. My money. Oga, you go wait till the house complete. Give me transport, make I dey go my office. Very wicked. Na you dey wicked. You are very wicked. Oga, give me transport. So this is how you treat Oga, give me transport, make I dey go. I pity your husband. This is how you treat Oga, oh, you no wan give me transport. No transport, my You know what? Na my wife that I go take. I go take.